neću više da tračim svoje vrijeme za ljude koji me nerviraju, neću više da ga trošim za budalaštine. Pa dobro, oni su mi, ne znam, rodbina ili oni su mi, ne znam, ovo, ma ne zanima me više uopšte. Kao, ajde, treba, šta će narod da kaže, pa trebalo bi, pa valja otići, tako nešto. Ma ne idem više na to, šta me briga. I tu uključujem i slave i ne znam, nija sve te stvari na kojima mi je dosadno, ne mogu da pričam sa ljudima o nekim nebulozama, jednostavno, neću. Ja sam prestala sebe da podcenjujem i ne dozvoljavam nikome u okruženju da me podcenjuje. Naravno što mi žene, mislimo, nismo dovoljno lepe, nismo dovoljno pametne, nismo dovoljno obrazovane, nismo dovoljno visoke, nismo dovoljno niske, nismo dovoljno... Neću previše da se pretvaram. To sam što sam, kome se sviđa kod mene na edukaciji, neka dođe, kome se ne sviđa, neki ide da mu se sviđa. Dala sam sebi dozvolu da mi je to okej. Baš vas briga. Juhu, ja starim. Neki ljudi nikad neće ostariti, zato što će prije nego što ostare umreti. Šta je to što neću više, ne želim i tačka? Došla sam u fazu života kada sam mudrija, starija, pametnija, i neke stvari zaista više ne želim da radim. A to mogu da predložim i vama, možda vam bude interesantno, a možda vam bude i korisno. Prva stvar o kojoj želim da pričam je da zaista više ne želim da žrtvujem nepotrebno svoj novac i vrijeme za neke stvari koje mi nisu bitne. Znate ono, kad kažemo, ma dobro, nema veze, kao ne moram to sad, ajde, to ćemo drugi put, nemam para za to, ili hajde, nema veze, sad ćemo to uraditi, Bože moj, odreći ćemo se nečega drugog, iako nam to sad nije baš nešto, ne radim to više, ne. Isključivo trošim novac i vrijeme na stvari koje mi donose radost trajno. I zato i vama želim da postavim pitanje. Razmislite malo, napravite inventar. Kada ste zadnji put potrošili vrijeme i novac na neke stvari, šta od toga vam je stvarno trajno donelo radost? Ne samo da vam je donelo tog momenta kada ste potrošili novac ili potrošili vrijeme na to, nego da vam je donelo radost i sutra kad ste se toga setili, i za nedelju dana, i za mjesec dana, i za godinu dana. Šta je to sve bilo? Ispostavilo se da su stvari koje mi dugoročno donose radost, u stvari najviše momenti koje provedem sa mojim Milanom. I, na primjer, kada izađemo negde, pa napravimo neki izlet, pa provozamo se negde, pa odemo da posjetimo nešto i onako provodimo vrijeme zajedno. I znaš, ono, bude dana kad kažemo, ba nema veze, ne moramo baš danas, ajde, otićemo neki drugi dan, onda u stvari ne odemo. Uvijek mi bude žao zbog toga, zato što to stvarno nije nešto na čemu želim da štedim. I isto tako, momenti koje provedem, na primjer, sa svojom sestrom, sa svojim sestričinama, neke avanture koje imamo zajedno, to je nešto što pamtim i sada koje smo imali prošle godine i pretprošle godine, i donosi mi radost kad god se toga setim. A ima tako nekih stvari na koje uopšte više ne želim da trošim ni novac ni vrijeme. Znate, ono, pozovu me kao da dođem na neki skup i sad ja moram, ne znam, šta da sve uradim da bi otišla na taj skup. Neću. Zato što jednostavno ne donosi mi radost to. Kao, ajde, treba, šta će narod da kaže, pa trebalo bi, pa valja otići, tako nešto. Ne idem više na to, šta me briga. I tu uključujem i slave i ne znam, nija sve te stvari na kojima mi je dosadno, ne mogu da pričam sa ljudima o nekim nebulozama, jednostavno mi troši život uludo. I to sebi više ne radim. Sljedeća stvar je da sam spoznala u određenom momentu svog života, to su bile moje rane 40-te, da želim jednostavno da budem samo svoja. Takva kakva jesam, sam dovoljno dobra. Dala sam sebi dozvolu da mi je to okej. To pozivam i vas. Da date sebi dozvolu da je u redu, da ste dovoljno dobri takvi kakvi jeste. Autentični, svoji, pa nek vas voli ko hoće, a nek vas ne voli ko neće. Jer meni je to bilo na početku kao NLP treneru i kao nekome ko podučava. Sam pokušavala nekako da budem devojka za sve, da se svima dopadnem, da me svi vole, i onda sam se pretvarala u nekim situacijama da sam nešto što nisam. Neću to više. Jednostavno, tu negde početkom 40. godina sam rekla svima, neću previše da se pretvaram. To sam što sam, kome se sviđa kod mene na edukaciji, neka dođe, kome se ne sviđa, neki ide da mu se sviđa. Što bi se ja pretvarala da budem nešto što nisam? Ne pada mi na pamet. I sve što su godine prolazile, to je sve bilo snažnije u meni. Sve sam postajala više svoja, sve više autentična i sve se to počelo i više onako razdvajati, oni kojima sam simpatična i oni kojima uopšte nisam simpatična. Ali zato oni koji me vole stvarno provode kvalitetno vreme sa mnom i vole da budu tu. Stvarno su srećni što su sa mnom. Vole da provode vreme sa mnom. I meni je to sasvim ok. Znači dajte sebi dozvolu da budete to što jeste, da se ne pretvarate ništa. Baš vas briga. Baš vas briga. Mi svi imamo tendenciju da podcenjujemo sebe. Naročito mi žene, mislimo, nismo dovoljno lepe, nismo dovoljno pametne, nismo dovoljno obrazovane, nismo dovoljno visoke, nismo dovoljno niske, nismo dovoljno šta ti ja znam. U svakom slučaju, ja vam predlažem da prestanete apsolutno sa tim. Svi mi imamo svoje vrline i svoje mane, niko nije savršen, a u stvari svi smo savršeni takvi kakvi jesmo. Dovoljno smo dobri da damo sebi za pravo da živimo život punim plućima. Ja sam prestala sebe da podcenjujem i ne dozvoljavam nikome u okruženju da me podcenjuje i da se odnosi prema meni na taj način. Jer razmislite, sa 5-6 ljudi u stvari provodimo najviše vremena u svom životu i mi predstavljamo zbir tih ljudi. I zato treba birati ko su tih 5-6 ljudi. Treba birati ljude koji nas uzdižu, koji nas ohrabruju, da postanemo najbolja verzija sebe. I ako je vama teško da se odreknete toga da sebe podcenjujete i ako stalno mislite da niste dovoljno dobri i ne možete sa tim sami da se izborite, moj savjet vam je da potražite pomoć u nekim edukacijama ozbiljnijim za lični razvoj. Meni su edukacije za lični razvoj spasile život po tom pitanju. Ja sam nosila ogroman teret, u svojim 30-im ogroman teret. Svašta sam mislila o sebi i da nisam dovoljno ovo i da nisam dovoljno ono i da ništa nije kako treba, ali kroz temeljne dugogodišnje edukacije za lični razvoj ja sam uspjela da taj teret skinem sebi sa kičme i danas jednostavno ne radim to. Ne dozvoljavam sebi da podcenjujem sebe i ne dozvoljavam nikome da podcenjuje sebe. Prestala sam sa tim. To neću. Ono što svakako više ne radim u ovim godinama, to je da uzimam zdravo za gotovo. U ovim godinama nije nešto što se podrazumeva da se bude zdrav. Ono što stvarno sam počela da cenim i da volim je to što starim. Juhu, ja starim. Neki ljudi nikad neće ostariti zato što će prije nego što ostare umreti. A ja se veselim da ću da starim i znam da je u ovim godinama svaka investicija novca i vremena u zdravlje zaista opravdana. Zadovoljna sam ujutru kad ustanem. Ja prvo što pomislim je hvala ti živote što sam se probudila i hvala ti živote što sam sposobna i mogu danas sama da se pobrinem za sebe i za svoje zdravlje. I hvala ti za zdravlje koje imam. Zdravlje prestanite bilo kada u svom životu da uzimate zdravo za gotovo. Koliko god da ste mladi ili koliko god da ste stari, zdravlje se nikad ne podrazumeva. I također još jedna stvar koja se ne podrazumeva i koju trebate također da prestanete da uzimate zdravo za gotovo je vrijeme. Jer vrijeme je beskonačna kategorija, vremena uvijek ima. Ali vrijeme koje nama stoji na raspolaganju je naš život. Imamo samo toliko vremena koliko nam je ostalo života. A koliko nam je ostalo života nemamo pojma. Ono što znam ja u mojim godinama da to nije više mnogo. To sigurno nije više mnogo. Koliko god da je, nije više mnogo. Mnogo sam više potrošila nego što ću imati ispred sebe. I zato ja svoje vrijeme izuzetno cijenim i neću više da ga trošim za budalaštine. Neću više da tračim svoje vrijeme za ljude koji me nerviraju, za ljude koji kao, pa dobro, oni su mi, ne znam, rodbina ili oni su mi, ne znam, ovo, ma ne zanima me više uopšte. Ko mi oduzima radost i mir, ne želim da provodim vrijeme s njim uopšte, niti želim da se bavim aktivnostima koje mi oduzimaju radost i mir. Apsolutno ne. Svoje vrijeme isključivo trošim na ono što mislim da je vrijedno da investiram ovo što mi je ostalo. Samo na to, ono što mi pričinjava radost, ono što mi daje mir i što na neki način utječe pozitivno na moju budućnost. I to je sve. Sve ostalo ne dolazi u obzir. Ako ste subscribe na mom kanalu, super. Ako ne, onda uradite to jer ćete dobijati super predloge kojima i vi možete da napravite svoj život. I obavezno zvonce pritisnite tako da vas uvijek obavesti kad dođe nešto novo. A ako vam se bude ovaj video dopao, onda pritisnite like, tako da ja znam da ste zadovoljni sa ovim videom.